والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагьас сурату Румалъул 41-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون абун. Ракъдаллъиялдаги ва гьединанго ралъдалъги фитна-фасадлъи загьирлъанила гӀадамаз жодоцаго гьарурал зулмабаздалъун. Цинги Аллагьас гьезда тӀаде гӀакъуба-гӀазаб биччалеб бугила. ليذيقهم, жинца гьезде чӀамизабун, بعض الذي عملوا, жодоца гьабураб гӀисяналъул, ай цо багӀазалъухъ, часталъухъ гьабулеб бугеб гӀазаб. لعلهم يرجعون, ай хӀакълъунго жал нахъ руссулеллъун жал рукӀине. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабунщинаб жоялъухъ Аллагьас нилъее жаза гьабунани, цебего дуниял хулеб букӀи, амма Аллагь гурхӀулев вукӀи халабун, Аллагьас нилъее нилъеца гьабураб цо-цоялъухъ жинца гӀакъуба-гӀазаб гьабун те. Гьелъ инсан гьев ккола жинца лъикӀлъиялде напс хӀалтӀизабунани жиндасан кӀудиял пайдаби ругевлъунги, заралалъе хӀалтӀизабунани кӀудияб заралги жиндасан бугевлъун. Аллагьас инсанасе дуниял мутӀигӀ гьабун букӀиналъ ва мутӀигӀ гьаби нилъеда бихьула, гьитӀинав вас пилида тӀадги рекӀун пил гьес бачулеб бихьиялдалъун. Гьединанго хӀайван букьараб бугониги, инсанасдасан хӀинкъулевлъун Аллагьас жиб гьабун букӀи. Велъ инсан жив вукӀине кке жинца жиндир кинабниги жаниса рахъ Аллагьасде буссизабулевлъун, квешаб рахъалде буссизабун, гьаваялда нахъвилълъун жинца живго балагьалъулъе тӀамулевлъун жив гьечӀого вукӀине. Велъ нилъеда лъазе ккола, тӀоцебе Дагъистан ва хадуб цогидал лъикӀлъизе кканани, бищунго тӀоцебесеб киналго рекъун Аллагьасде русси шартӀ букӀи, гьоркьоса цо кӀиго чи вуссун абун тӀубаларевлъи. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсолаго: «يا قوم استغفروا ربكم», ай множественный род, гӀемерисезул цӀаруда абулеб букӀи, ва гьединанго «توبوا إليه», нуж Аллагьасде русса абун, гӀемерисезул цӀаруда Аллагьас жиб рехсулеб букӀи. Велъ нилъеда бихьула, цо фуланав чи жанив тӀамунани яги цо фуланав чиясе тамихӀ гьабунани, выборазул заманиялъ голосазул гӀадинан фуланав бергьана, фуланав къана абун кинавго гаргадизе лъугьулевлъи. Ва нилъеда лъазе ккола, цо чиясе тамихӀ гьабунин абун, нилъер хӀал лъикӀлъуларевлъи, нилъ киналго цадахъ Аллагьасде руссичӀебгӀан заманиялъ. Ва нилъер хӀал лъикӀлъизе кканани, нилъ Аллагьасде руссизе кке, сурату РагӀдалъул 11-абилеб аяталда Аллагьас рехсулелдасан ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم». Аллагьас цо къавмалъе кьураб нигӀмат нахъе босуларила, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», жодоцаго гьеб нигӀмат гӀисяназдалъун, мунагьаздалъун нахъе гьабун гурунин абун. Велъ нилъеда лъазе ккола цоги ахирзаман, гьеб руххизе ккараб заман гьечӀеблъи. Ва кирехун балагьаниги гӀисян, фитна-фасалъи гуреб жо нилъеда бихьуларев заман букӀи. Велъ ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда рехсулеб хӀадис букӀи: «اصبروا», нужеца сабру гьабейила, «فإنه لا يأتي عليكم زمان», нужеда тӀаде ахирзаманаялъ заман бачӀизе гьечӀила, «إلا والذي بعده أشر منه», гьелда хадусеб цебеселдаса квешаб букӀун гурунин абун. Ва нилъеда бихьана дуниялалдаго илхӀад, атеизма лъазабураб компартия биххидал, ва гьединанго цинги СССР бакьинищ бакьинарищин абун референдумал гьаридал, ва кинасдаго ккун букӀана нахъ рачӀулел заманаби нилъее аваданал ва гьединанго рахӀатал рачӀинин абун. Ва нилъеда бихьана жеги цӀикӀкӀун фасалъи, ибитӀи ва мунагьазулъ гӀадамал къуйдаса къуйде цӀикӀкӀи ва инсанасул би, жиб лъугьи бигьаяблъун, къимат гьечӀеблъун, жеги-жуги 3000 гъурщидегицин чи чӀвалеб даражаялде нилъ ккун рукӀи. Ва гьеб кинабго ккола халкъалда гьоркьоб фитна-фасалъи тӀубитӀараб заман. Ва гьелъ букьараб квешлъи халкъалда гьоркьоб лъугьине кканани, рес гьечӀо гьелъие цин цере гьеб квешлъиялъе хӀадурулел жал рукӀичӀого. ЦерегӀанго санабаз гӀараб каналалдасан кӀалъай гьабидал, бицаралдасан ккола кинабниги телевидениябазда тӀад ругел чи данделъун никъаш-бахӀс букӀидал, Евросоюзалдасаги лъабго нуха цӀикӀкӀун бугила Ближний Востокалда жаниб кечӀ-макъаналъул каналал. Ва нилъеда лъазе ккола къасе руйзегӀан Тель-Авив ракьулъ тӀерхьани яги Америка ракьулъ тӀерхьанани, Махачкалаялда вугев нилъер магал МухӀаммад лъугьуларевлъи цо къуялда жанив. Яги гьединго Серёжал Сиражуддин абун цӀар хисарав Серёжал Сиражуддин лъугьуларевлъи, яги имам Шамилил цӀар умумуз лъурав Шамилил Шома лъугьарав дов Шома Шамил лъугьуларевлъи, ва гьелъ инсанасда тӀад гьабизе кколеб хӀалтӀи жиб букӀи, кутакалдасан халаго ва киналго рекъон нилъеца гьабизе кколеб. Нилъеца гьеб гьабулеб бугищ, нилъеца гьеб гьабулеб гьечӀо. ГьабунгутӀиялъе дур хӀужа щиб, букьара цӀехезе бейила. Нижер хӀужа ккола 11 сона школалдаги цӀалун, шагьарабахъе нилъер ясалги васалги ритӀулеб заманалъ, нилъеца бегьуларищел русдал херал чиги ахӀун, ва гьединанго цоги бакӀаздаса бакӀалъулазда ракӀ рекъулеб батичӀони, вагӀза-насихӀаталъул чиги ахӀун, берцинаб насихӀаталдалъун гьел нилъер лъимал чурукаб ва гьединанго чӀвай-хъваялъул кьвагьа-гӀанхъиялъул нилъер обществоялде ине ругел, бегьуларищ нилъеца гьел вагӀза-насихӀаталъул нухалда тӀуритӀизе? Бегьула, амма дов жив-жив чиясда жанив, хӀакъикъаталда, жив-жив чиясда жаниб магӀнавияб сурат буго, доб сурат жаниб тӀамизе кколеб букӀараб анани, дунги цеве-цеве гьабун нилъ киналго туснахъ гьаризе кколел рукӀарал. Нилъер жив-живасда жаниб чурукаб магӀнавияб сурат бугеб заманалъ, нилъеда загьиралда цо кӀиго чи жанив тӀамун абун, нилъее гьел щиб кьезе бугеб, нилъеда жив-жив чиясда жаниб доб къаралъун бугеб заманалъ. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, ФиргӀавница кӀалалъ абураб жойила, кинавниги абуниги чиясул камилал рацӀцӀадал гӀадамал хутӀизегӀан рекӀелъ бугила. ФиргӀавница абунила: «Ана раббукумул аъла», – абун, Муса гӀалайгьиссалам жиндие вагӀза гьабизе вачӀидал, жив вугила ТӀадегӀанав Аллагь абун. Щивила вугев гӀадамазул кӀуду гьавизе бокьуларев чи? Щивила вугев гӀадамазул веццизе бокьуларев чи? ФиргӀавница кӀалалъ абураб жойила жив-жив чиясда жаниб бугила. Гьелъ нилъеда бихьула, нилъер жив-живасда жаниб. Дов цогидал хӀукму гьабурал гӀадамазул яшав бугебгӀан заманиялъ, дов цо жо жаниб тӀамунин абун нилъее гьелъ щиб кьезе бугеб, нилъеда жив-живасда жаниб дов къаралъун бугеб заманиялъ? Нилъер жив-живасда жаниб бикъийищ къаралъун гьечӀеб? Жив-живасда жаниб рушбатищ къаралъун гьечӀеб? Жив-живасда жаниб дуниялалъул ишалде кканани букьараб жоялде иш къаралъун гьечӀеб? Гьелъ доб нилъер жив-живасда жаниб бугебгӀан заманиялъ, Аллагьас нилъ лъикӀаб куцалда телищ, цоцае фитналъун нилъ гьаричӀого? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ дуниял сунца хӀинкъизабулеб абунани, дуниял жакъа рагъуца гуро хӀинкъизабун бугеб. Дуниял буго жакъасеб къуялъ хӀинкъизабун инсанияталъ духовный, нравственный воспитание гьечӀеб общество гӀун бачӀиялъ. Гьелъ нилъеда бихьула кисанго хӀинкъи. Гьаб рахъалде балагьанани хъалиян ва хъалияца чан чи хулев лъагӀалида жанив. 5 миллион чи хула, гьеб ккола интернеталда жаниб бугеб Всемирный общество здравоохранения чӀезабулеб бугеб. 5 миллион чи жиб-жиб лъагӀалида жаниб. Жибго никотин бусанани, гьел лъагӀалида жанив хвезавулев чи чан кколев? Гьел лъагӀалида жанив хвезавулев общий куцалъ 12 миллион гӀадинасев чи. Дагьаб къадарищ гьеб бугеб? Амма нилъ хехго руртула Хиросима, Нагасаки, Америкае бомба рехараб къо абизе, нилъгоги рукӀун руго хӀалалъ нилъеца хъалиядул пачкабаздалъун бомбаби ралеб. Гьанже щибха ккараб? Гьанже гъол гӀадамал чӀезаризе кӀолареб заманаялъ рачӀа нилъеца хъалиябазул багьаби хира гьаризин. Цебехун нилъеда бихьана Горбачевас гӀаракъиялде данде рагъ бадулев абун жинца цӀулбулгъабаби киналго къутӀун рай. Инсан гьавизе ккола тӀоцеве. Инсан жив гьавулев гьечӀеласа нахъе дос букьараб куцалъ нух бахъула. Нилъеда бихьана хӀажатханаялде ине бегьулароан сухой закон бахъараб къуялъ гӀемераб одеколон гьекъиялъ, одеколоналъул махӀалда бусизабун хӀажатхана. БукӀана гури, долда цӀарги букӀана кьурун бахъин абун, ай, кьурун бахъа. Одеколон. Гьелъ нилъ хӀалтӀизе ккола нилъеца нилъер гӀадамал гьариялда тӀад, амма тӀилица рухун, гьединго цоги-цоги жал хӀан абун гьел нух буго, амма жинца ахиралда цо тӀубан кӀудияб нилъее пайда кьолареб. ГӀадамал гьари, гӀадамазда тӀаде нилъеца кӀвар кье, гӀун бачӀулеб гӀелалъе бичӀчӀи кье, щиб гъолдасан зарал бугеб абун, жеги-жуги чӀехӀияз мисал бихьизабе. Гьелъ инсан балагьизе бегьуларо жиндие щулеб прибылалъухъ. ЧӀацу Мальбороялъул завод рагьани кагӀанде дие щула. Гьединанго щибде дица гьелъухъ гьабила, тӀуцебесеб эргаялда чияс лъезе ккола къартӀ, нич, яхӀ, намус, достоинство, честь гьечӀунани, батӀалъи щиб, чияда гъуркьги егун гӀарац гьабулей гьайцуялдаги ва гӀадамал хвезарун гӀарац гьабулей гьавцуясдаги гьуркьу батӀалъи щиб бугеб? ГьечӀеблъидал батӀалъи, гьелъ нилъеда лъазе ккола цо квешлъи бихьараб гӀоларо, доб квешлъиялде улел нухаздеги нилъеца къайи гьабизе ккола. Доб квешлъиялде нилъеца нуха рагьун ругевгӀан заманаялъ, рачӀа нуж квеш рукӀугейин абун щиб букӀинеб, нилъеца доб зинаялдеги цогидаб проституциялде нухал къуйдаса къуйде гӀатӀидарулел ругевгӀан заманаялъ. Героиналдалъун чан чи хулев лъагӀалида жанив дуниялалда? Героиналдалъун жиб къанагӀатаб щолареб букӀиналъ, щвараз хӀалтӀизабун хулел рукӀиналъ, хулев чи ккола анцӀазарго чи. Ва нуца халабе, 30 гъурущ пачкаялъухъ бугунани, лъагӀалие чияс хвезабизе ккола 12000 гъурущ. Гьеб ккола дуниялалъул рукъу гъос хвезабулеб жо. Дуниялалъул рукъуб, амма ахираталъул рукъуб гъосие бугебщинаб балагь. ЛъагӀалида жанив гъов кколев жинца чанго нус-нус чи чӀварав чи. Чанго нус-нус чи чӀварав чи кӀиго гьитӀинаб мунагь гьабуни кӀуде мунагь лъугьулин абула, чӀехӀиял мунагьаздасан гурищ кколеб чи чӀвай. Ва Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола сурату Исраалъул 27-абилеб аяталда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, иннал мубаззирина кану ихвана шаятӀин». Доб буцӀцӀи гӀадада хвезабулел чи жал ругила, щетӀабигун рекъун жодоца гӀадамал къусизарулел чи. Ай, щетӀабазул ихванал вацал. ЩетӀабазул вацал абун сипатги гьабун, дуниялалъул рукъ нилъеца гӀуцӀизе иш буго, биххизе иш гьабизе буго. Гьанже нуж балагье, нилъеца яргъие чан хвезабулеб дуниялалъул рукъу. Яргъие дуниялалъул рукъу хвезабулеб ккола 1,5 триллион доллар. Гьеб ккола чиясда рикӀкӀизе лъалареб гӀарац. 1,5 триллион долларалъухъ кӀула цо суналъ гьаб дуниял жиб гӀуцӀизе, хӀакъикъаталда кинавго чи вегун хьихьуледухъан. КӀулагури, букьарасда лъала экономика. Щеха нилъ гъолде риччалел гьечӀел, нилъ риччаларо нилъер жалжалазул напсалъ. Гьелъ нилъеда бихьула къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде хвезабулеб гӀарац, фитнаби, фитнаби, хӀалтӀизе тӀами бахъи ва гьеце цогидаб, кин нилъеца гъов гӀарац нилъеца кьавун бачулеб бугеб? Бищунго мискинал хӀукуматал лъил хӀукуматал кколел? Африкаялъул хӀукуматал. Бищунго бечедаб ракь лъил кколеб? Африкаялъул. Гьанже балай гъолъул кколеб жо. Африкаялъул ккола цере тӀурал футболистал. Дубаса бусана гӀарац, вачӀула дуваса цо чӀарав, нилъее тогӀруги бухун, къуялъе цо чанго миллионги бусун ула дубехъе гӀарац бусун. Нуца халабе, рагъизе тӀамун нилъералги цогидалги, нилъеда бихьула чанги, цинги цо играби хӀалеб маха кӀи-кӀи командаялъул цоцалъ букӀулеб болельщиказул рагъиял. Веб гури цоги-цогидаб, нилъее къварагӀун буго нилъ инсанияталъул сураталде рачӀизе. ГьечӀебгӀан замания, цо чи жанив тӀамунин, цуяв къватӀив виччанин, досда хадув цо кӀигияв тӀамунин, цинги тӀубараб нилъер хӀукуматго яги тӀубараб халкъго вугунани наркоманал, щив жанив тӀамилев? Кинабго хӀукумат жанив тӀамуларелъидал, лъикӀ буго гӀадлу, неца гӀадлу гьабугейин абулар. Кутакалдасан лъикӀаб жо бу, амма гьелда къукълъунги чӀун, чехьги хъарсулаго, кӀвараб жоги жаниб бугӀун, вегун вукӀун нилъеда лъала нилъер хӀал лъикӀлъуларевлъи. Ве буго нижее къварагӀараб неца абиз. Жив-жив чияс жинда-жинда тӀаде кӀвар кье, жив-жив чияс жиндир рукъалде тӀаде кӀвар кье, жив-жив чияс жиндихъа бажарулелда тӀаде кӀвар кье, ва гьедин гьабун гурунани нилъ, киналго цадахъ хӀарччулъ къараб заманаялъ нилъ гьеб хӀарччулъ къаялдаса рахъунгутӀиги. Велъ, гӀаракъиялдалъун чан хулев абунани, 2 миллионги бащдав чи хулев вуго. Гьебги ккола интернеталда ругел даниял ва всемирный обществоялъ жал чӀезарурал. Ва бищунго гӀемерав гӀаракъи гьекъулев чи щалила кколеб СНГ-ялъул хӀукуматал. Велдасан бищунго цӀикӀкӀун гьекъулеб щиб кколеб, Россия кколила, щеха Россиялъ гьекъулеб. Щегурелъидал къватӀисел хӀукуматалъ лъурал программаби рукӀун, гьекъул дунги, хвезаризе цо-цо чӀехӀиял хӀукуматал ва цогидал хӀукуматал гӀарабал гӀадинасе цоцалъ рагъизарун, цоцаца чӀвазарун хвезаризе, цинги дуре рикӀкӀадегӀан цогидал рукӀине, хъахӀал рукъзабаса маккал гӀадин балагьун, цуял гӀудулеб хвел гьабун ва цуял нахъасахун хъат чӀвадулел. Гьединан тӀайзаре эбел гӀудадал абун. Цинги нилъги рукӀун, цинги ракьа хъарсулел тӀад гьангу гьечӀеб, дагьал къуябазухъ ракьаги гӀун абадиялъул, дуниялалъул рукъуги рахӀат гьечӀого, ахираталъул рукъуги гӀазаб бусун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколелдасан. Цинги гӀаракъи гьекъана, мехтана, анаша бухӀана, жиги-жуги инсанас жиндир къаркъалалда рагьи бугеб бакӀ хутӀун гьечӀо, цого руго кинабго бугӀун цӀезабун, магӀазухъалахъе сунтӀ. КӀалибе нас абулеб жо мацӀала гъоркье, тучӀго тучӀин вукӀулел гӀулухъаби, щибгоцин къатӀ гьечӀеб куцалъ ва цоги тайпа гӀурччинал цинги мегӀералда гъуркь бакӀун гӀемер сунтӀ баялъ ва цоги тайпа аскӀо эхетизе кӀолареб куцалъ хъалиян гӀаракъи жубараб махӀалъ, хӀакъикъаталда нилъеда диналъги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, ражиги кванан махӀги букӀун какдецин вачӀугейилаще, дур махӀалъ цогидазе зарал базабичӀого букӀизе. Инсан диналъ гъодин цӀунулев, амма инсан гӀакълу гьечӀеб лъимер гӀадин чуруклъиялдаса чуруклъиялде унгуруни чӀеларилан живги лъугьун вуго. Цинги нилъер хӀал лъикӀлъизе рес буги, лъикӀлъулареблъидал. Гьелъ руххи цӀакъаб жо буго, гӀадлу цӀакъаб жо буго. Амма нилъеда лъазе ккола, кӀудияб рехъен бугеб замания, кӀудияб рехъен кинабго рекъун цадахъ гӀухьбигун гьечӀунани, цо кӀиго чахъу габур ккун къелъ кьабунин, кьурулъа гӀудубе рехунин абун, яги бусун ццин вахъараб вехьа жанив тӀамунин абун, рехъеналъул хӀал лъикӀлъулареблъи. Рехъен, гьеб ккола кӀудияб рехъен. Хасго нилъ ругев рехъен, жив-жив чи лъикӀлъизе кколев нилъее нилъ лъикӀ рукӀизе къварагӀанани. Амма жив-жив чиясда жанив ФиргӀавница абуравги бугунани кӀалалъ, жинца кӀалалъ абичӀониги, жив-жив чиясул жакъа щулев шагьват лъикӀ, метерцинги иманалъул загӀиплъиялъ букӀине-букӀинареб лъалареб гьеб ахираталдасаги абун, цо-цо иман загӀипаз абулев киниги ундиса вачӀаравги гьечӀила нахъвуссунин абун, гьединал жалаздалъун чи куфруялде улев, нилъеда лъазе ккола, нилъер хӀал лъикӀлъуларевлъи. ХӀакъикъаталда, исламияб дин бачӀизегӀанго цебе Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гӀаракъи гьекъоларуанил. ГӀаракъи гьекъоларуанил. Цинги гъосда цӀехолеб бу дуца гӀаракъи гьекъанищила. Гъос абулеб бу жинца, я жагьилияб заманаялъ, я исламалде вачӀидал гьеб гьекъечӀила. Гъосда цӀехолеб бу щейила дуца гьеб гьекъечӀеб, авараг вахъизегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъизегӀан гьеб хӀарам гьабун букӀичӀеблъидалин абун. Гъос щибилавра? ГӀакълу бугев чиясе хӀакъикъаталда вагӀза къварагӀулар. Цо лъикӀаб вагӀза щай гьабулареб? Гьаб бетӀерги, жанир ракӀ бугунани, гьеб ракӀги гӀула яхӀ бугев чиясе. Жиб-жиб къуй нилъеца малида адлъун раччулел жаназабиги гӀула, иззагӀан кӀудиял хубал руго нилъер, букьарасдаги рихьулел ачкаби рачӀуниги. Гьеб гӀула чиясе. Абу-Бакар асхӀабас щибилавра радияллагьу гӀанхуяс жагьилияб заманиялъги жинца гьеб гьекъечӀила щейила, лианнагьа музиллатун лирриджал. Гьеб бугила бихьинал гӀудуригӀан гьавулеб жо. Гьеб гьекъараб махал хвахиниве кӀваще щиб? Гьеб гьекъараб махал хвахиниве хӀажат гьаби щиб? Гьеб гьекъараб маха эбел юхи щиб? Гьеб гьекъараб замане чӀужуялда цӀар тӀамун хадур рекъе щиб? Гьеб гьекъараб замане жиндирго ясалъе зина гьаби щиб? Гьеб гьекъараб заманиялъ хӀажатханаялъул бетӀерги цун кӀващ гьекъи щиб? Гьеб гьекъараб заманиялъ лагӀде щиб? Гьеб гьекъараб заманиялъ чурукабщинаб мацӀ эбел-яцале бици щиб? ГӀакълу бугев чиясе гьеб гӀолариле? ЯхӀ бугони гӀола. Амма яхӀ гьечӀев чи тӀажуги бахъун русу сверизавуниги эсие батӀалъиги букӀуларо, главный жо буго лахӀзата жине щулеб ихтилат, кеп гьеб буго. Музгьибатун лил гӀакъл, гьеб бугил гӀакълуги жинца тӀасайинавулев жо. ГӀакълуги тӀасайинавулев жо. Дов коммунистазул заманиялъ гӀаракъалаби рукӀана, цадахъ рекъун бетаби гьабун гьекъулдулел русабиги рукӀана, чӀагӀабан цуял, чӀагӀабачӀого цуял. Жиги-жуги дов чӀагӀдалъе бадулев хер цӀикӀкӀараб махалъ, рагъуде русарал цо-цо бетабиги рукӀана, нилъер русул чанги гьеб случай ккаралда релълъун, гьанжецинги жиб-жиб низам хисиялда цадахъ цӀияб-цӀияб современный бачӀулелда релълъун, гьанже байбихьана русабалъе анаша бачӀизе. Доб анашаги буго цинги гӀулухъабаз, гӀатӀидго бухӀулеб буго доб, киса щунги щулебги буго дозухъе доб. Киса щунги, киб батунги батулебги буго дозухъе доб. Саламатав инсан гьавулев вуго гӀакълу бакъварав ахӀмакъавлъун, жундуз кквечӀониги жундуз ккуравлъун. Ва нилъеда гьел чанги рихьулел ругелда релълъун. Эбелалъ кидаде гӀеладайин абун хьихьарав инсан, эбел жий йикӀизе йиге кидаде гьавасги хун жиндие рахӀат щвеладайин абун. Бугури гьединан, байбихьана анаша бачӀизе. Жиги-жуги лъида ккелебан, русабалъ ругел гӀулухъаби, жиги-жуги нилъер гӀулухъаби мацӀалда гъуркье гӀурччинлъиги бан, цинги чӀахӀ-чӀамулел хӀайванал гӀадин гӀурччинлъун цабиги тучӀго тучӀин вукӀинин абун. Гьел бихьиназ рукъищ гӀуцӀулеб? Гьел бихьиназ наслуялъе тарбияйищ кьулеб? Гьел бихьиназ руччабазе руслъийищ гьабулеб? Гьел бихьиназ щибари гьез гьабулеб? Нуецаго гьабеха, нужер рукъу цо хӀайван бугун гьединаб, тучӀго тучӀина гъуркьиги букӀун, гьеб хӀайванаца хехго, метер субута базар буго, киниги базаралиги бачун хъула гьалъила, жинца квен тун бугин абун. Гурищха? Гьеб жакъа нилъ ругеб бакӀ. Сунцаха нилъ гъоле гьарурал? Гъоле нилъ гьаруна, нилъ ризкъиялда хӀинкъи, гъозул тарбиялда хӀинкъичӀого. Диего гӀажаиблъи кколеб жо буго, гьадинан динги биччан букӀун бугеб хӀалалъ. 11 суналъ радал бакъанида школалде хьвадизеги гьарун, ахирасеб звонок абун цо жоги дугъ-дугъизе гьабун, цинги гьарулел жалазул отчётги гьечӀого, нилъер цо лъун нилъер молодёжь шагьаралде балагьизаби. Цинги гъол молодёжь белет мекъи ккун цоги рахъалде ккун атулах. Цоги батӀа-батӀиял бецӀлъабазул бакӀалде ккун атула. Цинги гъолъул гӀайиб щиб бугеб? Нилъедаго нилъида гъол гӀезарулел чи ругел. Нилъха! Нилъеца жиндир заманиялъ гъозул жаниса рахъ цӀезабичӀунани, вачӀун цогидас бугӀун цӀезабулагъав жиндие букьараб программаги лъулагъуба, нилъеда жал хадурехун контролировать гьаризе кӀоларел. Неца абуларо ниж ахӀен, яги гьав дибир ахӀен. Ще гурелъидал русдал агьлу гьелъе, русдал чиясул къимат гьечӀого букӀи гьеб жо ккола тӀабигӀияб жо, букӀараб анани Маккаялъул агьлу гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде валагьизавиларо. Дагъистан цӀун бугелъидал лъикӀал гӀадамал, рикӀкӀад инчӀого бугелъидал, бегьуларищ нилъеца цо нилъер гӀун бачӀулей гӀелалъе хасго 11 суналъги цӀалун? ГӀемер жо лъачӀел ругониги гъол, гӀемерисеб бичун бусарал рукӀиналъ, бегьуларищ, ле, гӀадамал, ле, ясал, ле, васал, нуж гьаниса ана цӀакъ чучго, вереха нуж шагьаралда чучго рукӀуге, чучго ругунани нуж кӀиабилеб къуялъ гьалаклъула, бегьуларищ гъо нилъеца малъа-хъвай абун насихӀат гьабун тӀуритӀизе? Бегьула, гӀадамал ругунани. ГӀадамал нилъ гьечӀелъидал, жеги нилъер гӀадамазул куц бачӀизе гӀемерал санал руго нилъе. Цуяс абиз бе ретӀеги ретӀун, дун гӀадан гурвищинхайинав. Гьединан хал гьабунани, лъикӀа хӀалаласан духъе гӀадикаланги абун, гориллаги лъезе бегьула инсанасда релълъараб куц бугеб жо бугин абгийин абун. Лъезе бегьула гӀадан ккола сулукалъ чӀезавулев чи. Хьвадиялъ чӀезавулев чи ккола гӀадан. ГӀадан гьечӀо дун цӀакъав абун неца керен мухиялъ чӀезавулев чи. ГӀадан вуго сулук, хьвади, мисалалъ чӀезавулев чи. Ругищха нилъер гьел мисалал? Нилъер гьел мисалал гьечӀебгӀан заманиялъ рес гьечӀо нилъ къуйдаса къуйде балагьазукье лъугьинчӀого. Аллагьас кӀикӀундерил эбел гӀудизе йигеги, азул эбел гӀудун хадур русу кӀуде буго, гӀемере эбел гӀудизе йиго гьани. Ва эбел гӀудула духъан рукӀине, тӀуцебесеб эргаялда Аллагьас церехъабазе гӀакълу-лъайги кьеги. Нецц абуларо цохӀо дунявиял абун диниялги цадахъ батӀалъи гьечӀо. Щегурелъидал цевехъанасда бараб жо гӀемераб букӀула. Нилъеда бихьана, чонго санабаз ракӀаризе лъачӀел пакетал, цо бичӀчӀиги лъайги буго бетӀер тӀаде ккунин абун, рикӀкӀарал къуябаздаго нилъеда малъи нухаздаса мусор бакӀарилеб абун. Бугури бетӀерасда бараб жо гӀемераб. Гьелъ абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀадилав амир бетӀерасул цо къу лъикӀаб бугила 70 соналъ гьабураб гӀибадаталдасагин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ гӀадамал гӀадин рукӀизе, ва Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ бицараб мацӀ бичӀчӀулеллъун рукӀине, цохӀо кванаялъулги, ретӀиялъулги, гӀарац рикӀкӀиялъул гурони ургъел гьечӀеллъун гьечӀого, нилъер къартӀалъул, яхӀалъул, ничалъул, намусалъул кӀвар гьабулеллъун нилъ рукӀине, нилъер умумузул тӀуцебесеб вазифа иш гьеб букӀаралда релълъун, лъикӀав чудуе цо кьабураб цӀал гӀолин абула, хьул буго, нилъеда бичӀчӀун батилин, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.